Allahu Akbar, tengok Isle. Tengok Allah Ta'ala dengan umat, dengan hamba dia. Dengan umat Nabi Muhammad, orang yang beriman, tengok. Tuhan dia wi pahala orang sedekah jariah tak habis-habis. Wak sejik 1000 kok. Mati esok dale kubur duk sapa lagi. Berapo sejik yo wak? 100 buah sejik. Allahu Akbar. 100 buah ni dio sapa ro, ro, ro. Tak dok beradu-adu pahalo. Pahalo tak dok beradu-adu. Kito dale kubur doh. Pahalo tak dok suk, tak dok suk, duk beradu serak, serak, serak. Ko banyok, ko banyok, ko banyok, ko banyok. Sapa bilo ni? Hatta yab'asahullahu yaumal qiyamah. Sehinggo Allah Ta'ala bakik kito di hari kiamat esok baru beradu pahalo tu. Oh, banyok weh, banyok, banyok. Ha ni orang napok dengan ugamo dio tak saye dengan khairat jariah. Bilo bunyi kato wak sejik dio tak halo hargo 100, yo halo hargo 500. Yo halo hok 1000, hok 2000, hok 3000. Apo tu? Untuk wak bekale nok make di akhirat esok. Mano akhirat? Bermulo dale alam barzakh, alam kubur tu akhirat. Sapa teruh gi lagi akhirat, sapa di hari kiamat esok. Ha ni alam akhirat nok royak tu. Ha ni pahalo sedekah jariah. Sabit sapo hok sedekah, hok wak sejik doh, tak soh bose kalu demo ikhlas sungguh. Nanti ambik lepah demo peje mato esok. Demo buleh tengok sendiri pahalo demo. Tapi sapo dio yang kedekut tak se buat, bakhil tak suko buat khairat jariah, dio buleh kering dah dale kubur esok. Dio tak cukup pahalo untuk nok bantu dio di akhirat esok. Ha ni nok royak tu Nabi, Tuhe tunjuk ke Nabi kito male tu doh. Tuhe tunjuk ke Nabi kito, orang duk mengete, orang duk menuai gandum, tak dok beradu-adu. Allahu Akbar. Ha tu gambare tu. Yang ketigo gambare gapo? Orang duk hatuk kepalo di batu hapa. Orang duk hatuk kepalo. Ni kemuliaan dale Isra Mi'raj jugo. Tujuh kemuliaan ni Allah Ta'ala gambarkan gambare di male Isra Mi'raj pado Nabi kito. Tuhe tunjuk orang duk hatuk kepalo di batu hapa. He deh batu hapa deh. Batu besar hite deh. Tu tengok di gege-gege tu. Tu batu hapa tu. Orang duk hatuk kepalo. Pop! Adulah. Aduh. Adulah. Aduh. Aduh. Pop! Aduh. Aduh. Nabi kato, "Ih, pelik dio ni. Kalu kito beradu mate kepalo kito. Oh, doh sakit ko beradu lah mung. Oh. Ha geno buleh duk hatuk lagi." Ha, itu dak. Nabi tanyo Jibril, "Ya Jibril, apo tu orang duk hatuk kepalo tu?"